Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Y vamos a hacer slime, como que lo que salió es pegamentos, a ver, que no me sale. Goma gum, cola blanca líquida, en inglés white liquid glue, colla y planche líquido, no sé qué se llama, creo que es, no sé, color escolar, school glue, en inglés. Ideal para el slime, ¿lo ves aquí? Pone, ahora está al revés, pero pone ideal para el slime. Es gum gum, lo puedes conseguir en los chinos, ¿tiene? O puede ser slime, o puedes colar así, no se falta que sea ideal, pero a mí me va muchísimo mejor esto. Bueno, vamos a utilizar líquido de lentillas. O si no tenéis lentillas, borax o almidón. Aunque yo nunca lo probo con almidón, pero lo he visto en videos. Bicarbonato. Si quieres que quede color, yo fíjate eso. Este color es rojo, aunque si le echas poco será rosa. También lo llevas en un tupper para así poder guardarlo. Aunque no se sabe pasar cosas de mis bolsas que se cierran, también lo puedes ver ahí, muchas cosas. Bueno, si no tenéis eso también lo podéis hacer a ver. Por ejemplo, hay gente que no tiene pintura, puede ser con pintalabios o con pinta uñas. Con esas cosas no podéis hacer si no tenéis pintura. Yo voy a hacer 3 slimes. Uno con, bueno, voy a hacer 2. 2 slimes. Uno con pintura roja y el otro con, creo que yo creo que es de la mejor. No quiero probar con vender esta mesa de bien, pero se reseca un poquito. Porque otra vez se seca. Lo vamos a poner. Está bien, ahí vamos a hacer el pegamento. Aquí. Ay, y si quieres que quede fluffy, puedes echarle, ¿cómo se llama? Esponjita, pero como no tengo espuma, se me acabó el otro día. Y mi padre no lleva espuma. Quien simplemente dice, ay, tu padre no tiene espuma. Pues no, mi padre es señores que no tienen mucho. Y la cantidad de que quieres echar es esta. O sea, yo no le he echado mucho, le he echado esto. Para así, ver. Vamos a echarle la pintura. Ay, está aprieta para ver cuánto de aprieta. Aunque también es mejor poner que se manía. ¿Sabes lo que hago yo? Yo a veces hago así. Creo que me pasa. Creo que hay esta gota que está aquí colgando. Y una gota colgando y queda. Bueno, pues se queda ahí. Y me mancha, mira, apenas me acuerdo ya me manchó de rojo. Lo que yo tengo que mezclar palitos. Eso que se va a comprar a los chinos. Mira, lo que voy a comprar a los chinos es la goma, esto y la pintura. Unos chinos en unos chinos. Vamos a mezclar esto. Aquí que quiero que haga un resto, porque si le echas mucho pegamento y te pasas un poco de pintura, bueno, como le he echado yo, creo que va a quedar rosita o medio rosa. Uy, no, creo que va a quedar rojo. Creo que va a quedar un rojo rosita. Ok, vamos a mezclar y mezclar. Bueno, queda así. Es un rosa. Ahora no se ve bien, pero bueno, es un rosa. Sí, los voy a mis historias de Instagram. Slime algunas veces. O cuando haga el de mi colección de slime, que tengo muchos slimes yo. Ahora echarle esto. Porque cuando luego le echo esto, eso se va a reactivar. Yo no le eches mucho, o sea, aquí me pasa. Pero, uy, se me ha caído. Aquí, mira, no he echado, no hay que mucho. Voy a echar todo esto. Un poquito más, Esto voy a echar aquí. Y ahora vais a mezclar.
¿Sabes? Pero cuando no quieres gastar mucho líquido de lentilla, aunque luego va a quedar un poquito duro. O sea, no va a quedar duro, pero no se va a estirar tanto. Mira, le está quedando demasiado color. No es un rojo de esos que son fuertes, es un rojo como este, fuerte. Y un rojo como este. Es como algo así de este color. Es una que tengo ahí, que tiene algo así. Adiós. O mira, algo así. Este rosa, así, pero un poquito más fuerte. Es que se cae. Mira así. Se mancha mi pesa. Bueno, vamos a echar líquido. A echar primero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gotas. 10 a 11. De hecho, como tiene esa boquilla chiquitita, tiene una boquita chiquitita para que de órganos. Vamos a mezclar. ¿Qué se está haciendo? Mira. A ver, hacer esto. Voy a hacer espacio. Más remango. Porque tengo miedo. Ay, no tengo miedo. No. Se está haciendo. Me quedo un poquito más. Vamos a hacer gigantillas, unas cuantas gotas más. 1, 2, 3, 4, 5. Yo creo que 5 o 6 o 7. En total son como 20 gotas o 18 o 17 o 19. Bueno, primero echéis mucho líquido, porque si echáis mucho líquido primero me va a quedar muy así. Ya sabéis, está mucho líquido. Hacer como yo, que primero echo un poco, no queda más o menos, echamos más. Ay, mira, ya está quedando. Esto no va a ser fluffy, pero como me compro espuma le voy a echar espuma. Como me compro espuma haré otro grabando, haciendo slime. Y la presentaré cuando pinta uñas. Mercadona, Mercadona. Mira que ya sí se les voy a dejar mi Instagram y mi TikTok, que son aparecerán aquí o en la caja de la descripción. En uno de los dos va a aparecer. Sí, mejor en la caja de la descripción va a aparecer mis redes sociales. Ya casi llegamos a los 400 seguidores o 500, no me acuerdo. Yo creo que ya está. A ver. O sea, aquí está un poquito así. ¡Pum! Cuando te dejáis. Uy, yo queda un poquito pegajoso, no se separan las manos. Así que espero hacer rápido. Pum, pum, pum. Despegar todo así rápido. Hacer. Hacer. Y pum. Hacer, esto me lo sé, no me hacer pum, pum, pum. Hacer pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Ahora tendría que funcionar. Ya no les pego más. Si escucháis voces son mis padres que están hablando. Ya voy, espera. Listo, perdón por irme.
Y mientras te va despegado, sácalo de aquí. Bueno, vamos a hacer un poquito más de líquido. Y cuando le eches mucho líquido y no se despega, échale más bicarbonato. A mí yo no aquí en la tapa. Ahora vamos a seguir mezclando. Era este, no. No era este. No. Ay. So. Creo que ahora sí. Mira. Yeah. Ahora vamos a hacer un poquito de satisfacción. Ahora volvemos. Hemos vuelto. Hoy tengo una raqueta. Diréis, ¿para qué tienes una raqueta, Sofía? ¿Ya habéis visto estos videos que hacen que lo hacen? A ver si se dio la batería. Pues lo vamos a hacer. ¿Quieren poquito de slime ahora esto? Porque muchas veces se saca. A ver, vamos a meter el slime. Ahora está esto sí, porque si no se pega en el meter se pega. Ahora me entiendo en mi cosa esa que rara que me regaló mi madre. Ah, y el 19 días es mi cumple. Bueno, el 18 es mi cumple. Ah, esa niña. No se escuchaba mucho. Pero vamos a repetirlo. Oh. Si se queda un poquito pegado, a mí me queda un poquito pegado. Lo voy a intentar despegar. A veces se despega y a veces pega más. Se las hace pum pum pum. También puede ser en la raqueta, aunque también lo puede ser. Hay unas velas que son de esas de cocina que haces. Quedaría mejor si fuera más grande, pero no es tan grande como esperábamos. ¿Sabes por causa? Ahora vamos a probar otro truco. Me dejan la raqueta en el suelo. ¿Por qué no tenéis espalda para sentarte? Porque no estoy en una silla. No sé si se ve, no sé si estoy. Ya está. Se escucha súper rico. Ojalá pudiera escuchar mejor. O pudierais oler o huele a pegamento. Bueno, si se pudiese oler, no olería. No huele ni muy rico ni muy mal. Yo creo que ya. Os ha dicho al principio que no eran 2 slimes, pero se está haciendo un poquito tarde y esto va a durar. Se tardó más, va a durar muchísimo más. Y no queremos que dure tanto ni tampoco. Bueno, adiós, esto se terminó. I'm sorry. Adiós.